Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbhattaṃ morayoniyaṃ, yena tavidhā rakkhamā sataṃ vaṇṇesaravā. Sirasaṃ vāyamantāpi, neva sakkhesu khantitu, brahmamātanti akkhātaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā gotā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā gotā viharemu rate. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ, Morasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရားလောင်းလျား ဦးတောင်းမင်း ထုတ်ပါသည်နှင့် ပတ်သက်ပြီး သက္ကာလ အနာဖွဲ့ အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သော စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေအပ်သည့် မောရသုတ်ပရိတ်တော်များသည်ဝါ မောရသုတ်ပရိတ်တော်များကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရား၍ နာကြားကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှ အနာအဖွဲ့မှ လွတ်မြောက်ခြင်း အဝင်ပါ ကောင်းကျိုးတွေ တိုးပွားစေရန် စက်ရေးသံပြည့် သက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။